Dumela ntate. Yanda. Wena o hlaha lefapheng le fela dipalami. Riders for Health. Riders for Health ntate. Ke tsena tsa mmuso. Re fe mabitso a hao he. Ke Thabiso Molongwane Mafuteng. Ntate Molongwane re bone re ka re sile sa o tiripa tseleng mano o ile ha etsala wa. O phamise lentso ba ntwe ena ile ga teka ntle. Ke le ka kopana le oli se kana go ke re ya fokotsa. Ka e lo re sia thella se thelliswa ke oli ene le ka tseleng ka mona. Tlhaloso ya ho ke hore tsela eno pela Lakeside mono ine qhalane oli. Yanda. Jwale ya re ha o re o tshwara mariki kapa o re o etse o gone go etsa. Ne ke fokotsa speed. Ka e lo re se sia thella ha supa oli ene qhalane ka tsela. O ntate ke ho baneng e nngwe ditaba tseo re di kopang ho lefapha lena la mmuso ke hore ba ile hloko dikoloi tsena tse khallang majwe ka ra tsela le tsona di oli tseno mme re nka hore he o so le mohlala wa bohlokwa tsatsing lena la o keteka taba ena rona ya letsatsi la lefatshe la dithuthuthu re se re bua ka ntho e tsebjwang jwang le moemedi wa letona ke eno mhlompe ichalale ntate jwale o so bone ka mahlo a hao o reng tabeng ntate ke tabe ke tla nka mofao ka ha gole ena ke bone mme ke tla nka mofao ke iteke ka pelo mohlomphehi ke na le tumelo e filetseng hore o tla leka ka ntsha bahlanka ba hae ho leka ho bona hore ba mofuta ona ha bo iphete hape nako e tlang nako tsohle e le hore ditsa tsa rona di hlweke se kana bona ho ba le dikotsi tse hlang ka mabaka sa utlwaleng e ka nyena e tsaetse ra lebo re ke re utlwe ba lefapha la sepolesa gona ba ka re ntabeng mongaka Kgotso ntate. re pe mabitso a hao hape Nna ke Letsema Mothabi. Ntate Letsema Mothabi. ntate Letsema le ntate le bakeng Le ntate le bakeng. le babedi Re babedi. ntate ke le batho ba sebetsanang le ditsela mehlaena mme ho ba le dikotsi jwalo lona le bona ntho e batlileng e ba kotsi e le thusitse jwang tshebetsong ya ha lona boteng ba ntate Chalale lebitsong la mohlomphehi le tona Ke a leboha mohlopisi moholo ka gola kgolo tse kgolo re le bapalami ba dithuthuthu ke hore koloi tsena tse kgolo o tla thola ka nako nngwe e dutla nyo diesel tankeng monana ya e khala ha e fire jwale diesel le oli ke ntho tse thellang ha dukwa lehlotsi kapa ka ithellela fela ha e ukwa motjheng jwale yo hong hape challenge ke go re kopana le yona e leng kgolo tse kgolo ke koloi tsena tse gobelang ka tseleng e be ba di tshetsa ka majwe motho koloi ka ta o loka o sa tsamaya le sia hona moo jwale le tsena tsa dikrashara tse tlatola ene tse lotu e kgolo e bentse khalana ka tseleng ka moo jwale motho wa sethuthuthu ha ka kena mona hata mariki fela e tle se ya thella e tle se ba ka dikotsi tse kgolo haholo tse ding ebile ha di na dikwaelo tsona tseno tse thothang jwale tse ding ha di ya kwaelo bona di buka morao ka mona e butsi kape ga e tlola hampo bona sekwala se rantse sege jwale le mabiding ana a tsona mona di tlameha di kenya di-mud flap e tle ga e ba mabidi ana a tsona e be le gaphela le dipakeng moo e tle se ka ga e lebetsa ya ama di-motorist tse dingwe ke tsona dipholoso tse ding tse re kopanang le tsona haholo jwale ke mo ke reng ketsahalo ya letsatsi lena e tlameha e be le thabisitse hobane e etsahetse boteng ba moemedi wa mohlomphehi le tona hobane jwale ke a kgola le ntse le tlaleha mehla ena jwale taba tsa lona di hana ho fihla hodimo mane tsatsing nena bonyana ka ha o teng o iponetse ka hae mahlo o batla ho le betere haholo jwale tla ke nkwe mofao e fetele moo e tlamehang go fetele teng a ko bueng ka letsatsi lena la ka jeno bahlomphehi ne ntse le le babedi tjena le bonse fetileng le bona o le jwang monongwana le bonse fetileng ha e kala ka nnete go sa memeaji but le monsela teng ka nnete a go memeile hantle mme re a tshepa hore e ntse ba molaetsa go batho go se mo baleng teng ba palamang dibae ke ile hore le monse tla molaetsana o tla feta ka ho pharalla mme ke tshepa hore re tla re le bangata ke a leboha baholo ba ka